Mo salie le konba de Clancy e de so bann kamarad. Azordi, li kler ki linanimite inn fer, tou dimoun dakor, azordi, linanimite inn fer ki le konba de Clancy Aramon e de so bann kamarad, li enn konba zis. Ena linanimite lor la. Yer, mo'nn ekout atantivman lavis-Premie Minis, ki'nn donn enn garanti o non di gouvernman, ki promes ki sa gouvernman la ti fer dan so manifes elektoral, ki pou ena enn Land Court Tribunal. Donk, yer, lavis-Premie Minis inn donn lagaranti o non di gouvernman ki zot tenir sa promes la. Me zot inn demann inpe letan. Mwa, seki mo pou fer, se adres enn lapel a Pravind Jugnauth, an so kapasite de Premie Minis, pou ki li rann enn vizit a Clancy Aramon isi, e ki li, antan ki Premie Minis, de viv vwa direkteman, li rann enn vizit donk a Clancy Aramon, e li donn, antan ki Premie Minis, sa garanti dan enn dele rezonab, sa garanti ki'nn done la yer, o non di gouvernman, azordi, li Premie Minis, li donn sa garanti la, ki sa pou tenir dan enn dele rezonab, sa pou fer dan enn dele rezonab. Mo fer enn lapel antan ki ansien Premie Minis, antan ki enn imin, mo fer enn lapel a Pravind Jugnauth, li fer sa zefor la, li rann sa vizit la a Clancy Aramon e donn sa garanti de viv vwa direkteman. Biensir, mo'nn dir a Clancy ki si zame Pravind Jugnauth donn enn tel garanti antan ki Premie Minis e ki enn tel garanti pa respekte, e mo donn lagaranti, mwa, de mo kote, a Clancy Aramon, ki nou tou la. Mo dir nou tou, se nou tou, parski nou trouve ena linanimite ki sa konba ki zot pe amene la, li enn konba zis. Mo swete donk ki tre vit, la, azordi mem, Pravind Jugnauth rann vizit a Clancy Aramon, enn zes imin, zes de solidarite ki pou grandi li e ki li rann vizit le pli vit posib a Clancy Aramon, li donn sa garanti la, nou deblok lasitiasion e nou move forward. E bann la pe dir, pou pran letan pou etidie, li volimine, me se depi 2011, inn gagn sa rapor la. Nou pa trouv li neseser revinn. La, nou gagn letan pou dir. La, seki bizin, se deblok lasitiasion, trouv enn solision, me enn solision veritab. Pa pou kouyonn dimoun. Me mo pa le la retourn lor lepase, ki'nn ena, ki'nn perdi letan, pa'nn perdi. La, sa, atann, nou pa koze. La, seki bizin, de mo pwennvi, se deblok lasitiasion, ki kapav deblok li azordi mem, dan lezer, dan leminit.